kubanzima emizini yethu. Ubaleka abantwana utshone ekamreni. Umama endlini zami. Ulale kutyini. Inkonzo kaThixo ayinawuma bengekho abamama. Amandla wento kwaboni ungekho ngxaki. Ekukhalwa apha kuthiwe coach kuphubani. Amkhuphu coach iphasalakane thina. Indima yomama yi-ankile eXhasingombe. Imane kuba. Kwinto yonke ayikho into endiphasilisha njenge i-patience elinazo ukhulusultana. Yazi ekuhlalwe uGeorge kuncokola le nto iyancokola ke lo mntu nomamakhe. Kwaze kwathi mama kwathi umamele ngekudala ke suka unulala umamele umama utya. Umamele uyathetha izinto zonke bayibona. Indima yethu. Kodwa ke ngoku masibulele indwendwe lethu. Mama Amen. Ningathethi izinto. Sikhumbule. Amen. Nathi sikhumbule. Ngokuthi uyenza ngelinye ixesha niye kudibana ngefundo. Amen. Ubona nobuso. Ubuso. Amen. Bayibona ubuso. Mama siyakwamkela. Mama unobhala lo wasebisisini. Amen. Siyakwamkela. Yelo loba mama bekubeke ukuthi executive. Uyi executive. Amen. Bazalwane ibandla siwamisa amabandla ethu emhlabeni. Kodwa thina sithi linye ibandla lelikaKristu. Amen. Ziyekeni intsomi zabantu. Nimamele ivesi funda ndaba. Wathi ke akuba emfumene wamsa kwaAntiyokhi. Kwathi ke umnyaka uphela bahlangana nebandla bamfundisa inani elaneleyo. Kananjalo bamfundisa baqala ukumbizwa ukuba ngamaKristu. Baqala ukubizwa ukuba ngamaKristu. Amen. KwaAntiyokhi ekungekho nkonzo. Wasumoya ongcwele ngePentecost. Ukuhlaka umoya ongcwele wabuyesu ngePasika. Isithi incwadi ngesine 10 owenyukayo ngulo wehlayo. Wabuya waya kweziphezulu indawo. Wabuya khona bakuphathela izinto. Abanye bathi ngabaprofeti. Bayibona inkosi. Amen. Ngoko ke kuThixo libandla likaKristu. Yes. Ngoba uKristu unesizathu athi libandla lakhe. Kwincwadi yeZenzo 20 uthi libandla walizuza ngelelakhe igazi. Ekanoba libanga bawugama. Uthi libandla lami balo lakho. Mama siyakwamkela. Phile futhi ube sekhaya.
kwaba WhatsApp ke niye kumsokolisi nawe icima ifoni uzayivula ngomso ngoku ukwenzela zithi zifike zilizithu besokugqibile. Siyakubulisa ke mamam, sizawuthi nawe babulise xa sizawugqiba le session. Ngoku masithivu sizawufumana nje isamari elutsheni okokuba zeziphi iingongoma esiphume nazo. Onobhala bayabhala ke iingongoma elutsheni zimbini. 1 zinkokheli i-Sunday school. Simisele kuwo onke lamasebe ilungu elizakuqhuba i-Sunday school liripote kwi-interim chairperson yekomiti yolutsha. Lo report yekuba unobhala izotsho kum akho cawe mayitsibe kungekho Sunday school. Ngoba ithe incwadi yemizekeliso 22 verse 6 mfundisi umntana into efanele umntana noba semkhulu akasakumntakuli. Siyavana? Sibathazile ngaba bantu. Uyakwazi ukufunda? Sizawubafunda kwenzela inkokheli ingathi uvelaphi. I-conference kumzimba omkhulu lokho. Into evele econferencini awuyifaki imibuzo esebeni. Kuba kukho into ongayiqondiyo uzawudibana nentlanganiso enkulu kwisaba esikhona. Siyavana? Andifuni ukumntu athi angayifuni into ethile nento ethile akho kwakho enkonzweni usenkonzweni. Right, masifunde ke aba bantwana bazawusenzela i-Sunday school. Sizoqala apha eMdantsane usibani ozawube elidisha Sunday school. Ngoba usilini. Kwaba eMdantsane nasesinari park. Phantsi koba usilinga kwaba umamfundisi Matyobeni. Phantsi koba umongameli uSilinga, u-M Slinga ozawube elidisha phaya. eMoy Plus naseQumrha izabe nguThidiko ozawube eqhuba phaya. Siphinde eNdevana izabe ngu-A Dukumbini. eTsolomnqa izabe ngiclass kuzawujonga kodwa abantwana pha bangakanani. eMqanduli izabe nguRaundi ozawube eqhuba iclass. eMthatha izabe ngu-A Lufundo. eCofimvaba usezayokujonga eCofimvaba. eLedifre izabe ngu-N Ndlela. eSada izabe ngu-F Fikile. eKomani izabe ngu-A Diko. eBbeaufort West izabe nguLala George. ePaarl izabe ngu-L Mgayi encediswa nguSonwabile. eKruifontein izabe ngu-S Mvana. eCape Town izabe ngu-Abongile Matokoza noMbulelo Ndlovu. eStrand izabe nguNomakhwezi noAnalo. eGeorge izabe ingu-Akhile Ngxoko encediswa nguThando George. eNasda izayokumiselwa phaya. ePlettenberg Vale izabe ingu-P Bokoza. eTsitsikamma kuzawulandelelwa ke phaya eTsitsikamma. ePE izabe ingu-L Mgquba encediswa nguMatomela. eFort Beaufort ngu-Ed Boyzile. eAlice nguSiwe encediswa nguThembani. eDebe naphaya kuzayokujonga njalo. Yes, ukhona umuntu onombuzo kule nto. iSunday izaqala nini ungena? Izaqala nini? Ngecawa. Nazigelile ukuthi ngecawa. Siyavana? Asithethi mos thina ukusiyenza. Kunjalo? Noba kuthiwa akho cawa, kwabantwana befaka iSunday school. Siyavana? Yeah. Eyesibini sizizululo zezithu isiphumo seconference sithe
abameli bolutsha emaseneni babonyulwe bakhona ekomitini ngoku sizawubalandelela ukwenzela uba ngo-Okthobha sicele bawungqoko isiqendwana ukwenzela senze umzimba wolutsha uphumelele uzojonga zonke izinto neSunday school. Uba abantwana sibasebenzisi bazawulahleka, kufuneka basebenze sure apha ecaweni. Siyavana? Inkokheli ke ineliso kwiSunday school, funeka umaluhle ufike uhlale ujonge uyaqhubeka. Yinto ingxaki into olinda iripoti lonke ixesha ngoba uxelelwa le nto ufuna uyive. Mane kusithiwa into ethile nje, into ethile mhla wayayo akukho kwanto zakwaqalwa nongena. Siyavana? Yes. Ngamlo manqaku amabini esigodukanayo sinombulelo ukuba ube impumelelo netraining yethu sawunika umama shwankathele eyabo iziphumo ezikhona ukwenzela emveni koko sikhuphe izatifiketi zabantwana zetraining ebebeyenza kule veki ngoba sifuna into nje ukho into ekuthiwa mamatomela imbombayisi. Imbombayisi ke yinto engenantloko bawutsini, funeka ingabi yombombbayisi ubonwe ukuba kusenzani kwiseminari. Siyavana? Masinike umama asinike zabo izindululo. Uyazixelela ke ngoku nobhala ayisezo zabo ke zazakuthi siyanyanzeleka sibabuze ngazo. Amen. Badlulise lonke ibandla likaKristu. Thina bomama siye sajongana neekomiti zomama. Saqala kwisigaba sam, saya kwikomiti elandela isigaba sam, saya kwikomiti zasebasebeni. Isigaba sona sam sikhona simile, ikomiti elandelayo iza kuma nayo emveni kwexesha elithile namasebe ngokunjalo aza kuma. Emveni Lapha ikomiti le yesibini izawumanini. ndithe unobhala obabini nalungekhoyo bazawudibana, sabanika nje iinyanga ezimbini. Emveni kweenyanga ezimbini bazawube sebendika iripoti. Ezandleni. Ngoku zenyanga zimbini ayisoze zenu ngoku. Amen. Inkonzo izilindele. Uba ke ma. Okwesibini, sajonga umgaqo wethu singomama. Sagxila phaa kwinjongo yoba sibe sinalaa mgaqo nokuba zintoni efuneka sizenzile, zintoni efuneka singazenzanga. Sayixishilela ke ngoku kokubana zonke iimongamelikazi ziza kwenza ezaa njongo kubantu abafikayo ukwenzela ibandla likaThixo likhulu. Then okokugqibela, Nizawuboniswa njani benzi? iripoti bazazifaka imongamelikazi. Nini 2 months, 3 months? Xa kuphela inyanga tata, Oh. xa kuphela inyanga imongamelikazi nganye uzawufaka iripoti. Kule nyanga singene kane. Emveni koko kwenzeka into ethile koomama usilelayo njalo njalo yonke loo nto uzayifaka umongamelikazi. Then emveni koko ke ngoku sabanika amaphepha kuba ixesha liselishiyile. Bazawubhala ke umongamelikazi sawuzibhala, ndawugqiba uzibhala isichazela into yobana umanyano lwabo lungena nini. Emveni koba sifumene uba lungena nini umanyano, then babhale ke ngoku noomama abaye babashiya kuloo branch ukwenzela uba sibe ne-sort of register yabantu bethu umanyano loomama abashile, ukwenzela uba xa siguqa sithandaza simane simcela uThixo ngabo ngoba basebenzile. Then okokugqibela ke tata salayita
amakhandlela. Sisenza inkonzo yokuthandaza, inkonzo yesiguqo kutsho oko. Sathi ke kule nkonzo sithandazela inkonzo ibandla lethu laseReformed likhule ngakumbi. Sathi okwesibili sithandazela abantu abangaphilanga uThixo abaphakamise nathi sikwazi sibavelele. Then okokugqibela singomama mosinengxaki yoba sinabantwana abanye bethu abanye babo abasimameli. So sacela ke uThixo into okubana makathi umama xa efika esuka kulo mhlangano afike ebona utshintsho. Mhlawumbi bona umntwana ongazange wamenzela ikofu emenzela ikofu. Inkosi tata. Nkosi mama ezandleni. Enkosi kakhulu mama. Unobhala ke ngokushicilela. Kufuneka siyibone sifumane report ekumveni. Mam Bishop uba nihambe namaphi. Into endiyifakelelayo ukuba niyayifuna yeyokuba njengoba nivuse iikomiti zenu ndi-available okokuba ndinike itraining yeza komiti ukwenzela umntu ayazi makwenziwe. Siyavana? Umntu le nkonzo mayibheke phambili. Siyavana? So ke nawuthi kaniboniseneyo singene itraining noba siqala ngesasigqeba sokuqala size ngesi silandelayo sotsho emalungwini okanye sititshe isigqeba because kukho into ekuthiwa train the trainer. Fundisa umntu wawukhupha abo bantu bayotreyina le nto bebeyifundiswa. Siyavana? But into ebalulekileyo itraining kwinto yonke phambi koba ulwe nabantu benkonzo ngakho ubafundise kuqala ukuba uthini umgaqo. Laa nto iyencede ukuba omnye wenza impazamo ngenxa yokuba engazi. Siyavana? Masiyibulele ke le nto koomama ezindululo zabo nizivile ke ngoku. Siyavana? Bangaphi oomama bakhoyo apha? Nibarejistarishiwe. Ndicela phakathi ncencezileyo. Yes. Ndicela ke ngoku esinye isindululo senu phamane sifakele nithi sesikabhishophu niza kwenza njani ukunyusa i-attendance yalo mhlangano. Ngoba ayikho into izenzekelayo. Funeka kubekho into eniyenzayo. Noba niyapromotha mama uGayi ngehlobo elithile nomama ukwenzela babebe mo unyaka ozayo. Siyavana? Kodwa ke nawubonisana ngaleyo. Ningathi ndithanda usebenza. Uba nibona ngekho need kurayithi. Noba nitreyinwanga. Siyavana? Yeke. Ngoku ke apho sigqibile ke ngoku. Njengoba sigqibile kwicala loomama nootata ngibani ixesha ngoku? 9 ngoku. Munqamulezweni.
Noko sithandazela usamkele lufelo. Masiphakameni. Inkosi uSibawa asiphakamele. Egameni loyise, egameni lonyana, egameni lomoya oyingcwele. Amen. Bawethu olungileyo, Thixo oyingcwele, na umhlangano wakho bawo uthwele ndidimbini. Thixo wethu olungileyo, imfundiso uyileyo yalathi linamba yakudala. Thixo wethu olungileyo, khawenze ngamandla wakho izinto ezifundisiweyo nento eziwisiweyo zibe impumelelo engqondweni zabantwana bakho. Yesu wasezulwini sikuthembile okokuba izinto sizicelayo uyakusenzela egameni lenkosi yethu uYesu Kristu. Alwaba ufefe lenkosi yethu uYesu Kristu, thando lukaThixo uyise, ubudlelwane bukamoya oyingcwele yanga bungaphumla phakathi kwethu sonke ngoku nangonaphakade. Amen. Amen.